Start! No, awe ta un experiencia uno hopi unico. Ta prome bes cu mi por experiencia un careda ariba e pista di aeropuerto. Mi ta kere pa tur e participantenan, e 150 participantenan, ta un momento unico. Wings of Hope a organisa e oportunidad aki pa duna 150 runners un oportunidad pa kore sinku kilometer alrededor di e pista di aeropuerto. Esaki ta algo ku no ta sosode usualmente, esaki ta e di tres edishon. Nos ta ei presente awe, ta prome bes ku mi por a skucha ku minister tabata ta ei presente i a partisipá. Nos a tin honor di habri e kareda. Mi por bisa ku e tabata un challenge grandi, e tabata un reto fuerte, pero kompañá dor di mi amigo Gio awe nos a logra yega e finish line i nos sumamente satisfecho ku esaki. E meta tambe di cual esaki a wordo organisa pa Wings of Hope cu ta empleadonan di Triple A tin un meta sumamente bunita. E ta un fundraising event unda cu bo ta duna experiencia bunita na e runnersnan cu ta participa, pero tambe locual cu bo ta recauda na fondo bo ta duna bek na fundacionnan cu ta haciendo un impacto positivo den bo comunidad. Y awe a toca turno na Fundacion pa Autismo y tambe Fundacion Ba Uni Man pa cria nos muchanan. Cada un a ricibi un donacion di 10,000 florin pa nan por sigui ehecuta nan trabou y nan metanan pa cumpli cu nan metanan cual ta pa sostene e posicion di nos hobennan cu tin un autismo den nos comunidad pero tambe nos hobennan cu ta bibando den situacionnan financiero hopi precario cu Ta otorgá na nan na skol, pero tambe ta trae merdia, kuminda pa asina nan por alimentá nan mes. Ta metanan hopi noble, ta metanan hopi bunita i e ta kuadra tambe den nos vishon ku nos tin un responsabilidat kompartí pa invertí bèk den nos komunidat i mas aun den gruponan vulnerabel den nos komunidat. I awe nos ta Sumamente contento y e ta ta mas cu un placer di por a participa, pero tambe por ta presente awe pa sostene e evento aki organisa pa Wings of Hope di cual cu nos di Gobierno di Aruba, sigur di nos Ministerio, ta manda un palabra di gratitud na e ekipo organisador cu ta empleadonan di Triple A cu nos ta hopi satisfecho cu locual cu nan ta haci atrabes di eventonan asina cu nan ta organisa pa sostene y duna bek na nos comunidad, na fundacionnan cu tin un tarea fundamental den nos comunidad. Awe mainta nos a haci e di tres Wings of Hope AUA Airport Runway Run. Esaki ta e di tres aña cu nos ta organisando e. E meta di esaki ta pa eigenlijk involucra e comunidad den nos actividad, pa ta parti di actividadnan di aeropuerto, Y tambe asina raise funds pa dos fundacion. Tur aña cu nos haci e e runway run aki nos ta kies dos fundacion. E empleadonan di Triple A mes ta vota pa e fundacionnan cu nos ta bay duna na dje. Anto nan por experiencia un ya un careda unico eigenlijk pasobra no ta zomaar bo ta bo ta subi e runway right. Dus e ta algo unico y bo ta wak esaki e excitement den tur e runnersnan tur aña. Ku nan ke partisipá, ku nan ke make mee, dus e ta great. Un evento asina aki ta hopi hende mester ta ei derbij pa por yuda, dus e voluntarionan sigur sigur nos kier a gradisí nan hopi. E ta tuma full un team pa por hasi esaki uno eksitoso i tur aña ta mesun kos, e voluntarionan ta super excited meskos ku e koredornan pa partisipá, mesun excited nan ta pa yuda nos hasi e evento aki.